Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, apa kabar Anda hari ini? Senang sekali saya Drianti Sulaiman kembali menemani Anda dalam talk show Komisi Persembahan dari TV Peduli. Tentunya kami berharap semuanya dalam keadaan sehat walafiat sehingga kegiatan pada pagi hari ini bisa berjalan dengan lancar sesuai kemarin. Dan pemirsa, hari ini dalam talk show Komisi kami akan kembali membahas tentang suatu tema yang kemudian wajib untuk diperbincangkan, dan hari ini kita akan membahas tema terkait waspada wabah flu burung atau avian influenza. Dan saya pikir ini adalah tema yang harus kita bahas bersama-sama kembali, dan tentunya saya tidak sendiri hari ini pemirsa, saya sudah ditemani oleh Dr. Hewan Nurdin, Dr. Nurdin dari Dinas Pertanian, Kelautan dan Perikanan. Selamat pagi, dokter. Selamat pagi. Oke, hari ini sehat, dokter? Alhamdulillah. Oke, baik. Dr. Nurdin adalah Kepala Seksi Kesehatan Hewan Dinas PKP atau Dinas Pertanian, Kelautan dan Perikanan. Baik, di sampingnya ada Bapak Muhammad Juhadi SPT MSI. Selamat pagi, Bapak. Pagi. Oke, Bapak Juhadi selaku Koordinator Penyuluhan Peternakan di Dinas PKP Kota Parepare. Dan pemirsa, bagaimana kemudian terkait wabah flu burung ini kita akan bahas secara lebih rinci, tapi sebelumnya saya ingatkan kepada pemirsa untuk ikut berinteraktif bersama kita di sini membahas tema ini bersama-sama terkait wabah flu burung. Dan langsung saja saya pikir ini terkait flu burung, dokter. Ini kan sudah berpuluh-puluh tahun yang lalu sudah dibahas terkait flu burung, tapi mungkin tidak ada salahnya dokter dibahas kembali. Sebenarnya flu burung ini sejenis penyakit apa sih, dokter? Oke, terima kasih ya sebelumnya atas hari ini ya diberikan kesempatan untuk hadir di TV Peduli untuk memberikan informasi kepada para pemirsa, khususnya pemirsa TV Peduli Kota Parepare ya. Ya, selamat pagi untuk bapak-bapak dan ibu pemirsa TV Peduli Parepare. Kali ini kita akan membahas terkait masalah flu burung ya. Pada kesempatan ini mungkin saya ingin coba menjelaskan kepada para pemirsa sekalian apa sebetulnya itu flu burung ya. Terus pola penyerangan di Indonesia sampai sekarang ini seperti apa, terus bagaimana gejalanya flu burung itu di hewannya, terus bagaimana penularannya, terus bagaimana pencegahan dan penanggulangannya ya. Saya rasa informasi ini cukup penting kita sampaikan kepada warga Kota Parepare khususnya ya, karena kita ketahui bahwa Sulawesi Selatan sampai sekarang ini belum bebas flu burung. Belum bebas flu burung, dan bahkan sekarang ini termasuk musim hujan ya, masih musim hujan. Kita ketahui bahwa virus flu burung itu adalah suatu mikroorganisme yang sangat senang pada kondisi yang lembab atau basah ya. Jadi flu burung itu apa? Flu burung itu adalah suatu penyakit yang menyerang pada unggas. Unggas itu terdiri dari ayam, bebek, kalkun, burung unta, dan burung sendiri ya. Dan itu penyebabnya adalah virus, dan tingkat serangannya bervariasi ya, mulai dari yang ringan sampai ke yang sangat ganas, dan sifatnya zoonosis ya. Bapak-bapak dan ibu sekalian pemirsa, bahwa penyakit flu burung ini bersifat zoonosis, artinya dapat menular ke manusia. Nanti saya akan menjelaskan bagaimana proses penularannya ke manusia, yang awalnya diawali daripada penyakit ini menyerang pada unggas. Nah, bapak-bapak dan ibu sekalian pemirsa TV Peduli, penyakit flu burung ini kalau kita lihat kejadiannya di Indonesia itu mulai pertama sekali muncul tahun 2003 ya. 2003 kala itu kita ketahui bahwa itu kejadiannya sangat ganas ya, menyebabkan kematian yang cukup tinggi pada unggas. Tapi waktu itu hanya dijumpai pada sektor ayam petelur ya, ayam kampung dan ayam broiler. Waktu itu bebek belum ada gejala, bahkan tidak ada kematian dilaporkan. Tetapi bukan berarti waktu itu tidak ada yang menyerang pada bebek. Nah, berdasarkan hasil uji bahwa sebetulnya ada, tetapi tidak berdampak cukup parah. Nanti setelah tahun 2016 belakangan ini ya, itu kita lihat ternyata kasus flu burung justru terbalik. Berdasarkan data Dirjen Peternakan Kesehatan Hewan, itu di tahun 2016 kemarin itu justru lebih tinggi menyerang pada bebek daripada ayam petelur, ayam broiler, dan ayam kampung. Ini ada perubahan tipe daripada subclase daripada virus H5N1.
Penyebab daripada flu burung ini adalah virus flu burung yang tipe H5N1. Tipe H5N1 kalau pada ayam yang menyerang 2003 yang lalu itu tipenya 231. Clade 231. Sedangkan yang menyerang pada 2016 terakhir itu clade-nya 232. Jadi virus ini beda-beda dokter ya? Jadi ini virus ini gampang sekali bermutasi. Ya kita ketahui bahwa unsur itu kan H5N9 ya, yang H5N1 ya. Nah itu unsur menurut literatur bahwa unsur H-nya saja itu hemaglutinasinya itu 1 sampai 12, H1 sampai H12. Sedangkan neuromidasenya N-nya itu 1 sampai 9. Jadi kalau kita kombinasikan banyak sekali kombinasi virus yang ada ya. Nah, yang menyerang di kita di Indonesia yang banyak mulai dari 2003 itu ada H5N1. H5N1 subclade 231, kemudian subclade 232. Nah, kalau kita lihat gejalanya pada ayam, bagaimana sebenarnya gejala flu burung itu kalau kita mau gambarkan itu sebenarnya penyakit flu burung ini hampir sama dengan semua penyakit pada unggas. Representasi pada semua penyakit pada unggas itu mirip Newcastle disease atau MJ atau tetelo, mirip ND, mirip infeksius coryza, mirip kolera. Jadi kalau misalnya kita lihat itu kasus penyakit flu burung pada unggas itu menimbulkan pendarahan hampir semua organ. Jadi kalau lihat ayam yang kena flu burung itu seperti genggernya, pialnya itu berwarna kebiruan ya, biru kehitaman. Terus kalau kita lihat bagian kakinya itu terjadi pendarahan juga, ada pendarahan bintik-bintik di sana. Terus keluar cairan menyebabkan gangguan pernapasan karena di saluran pernapasan terjadi gangguan, ada lendir di sana, ada eksudat di sana, terus dari mulut keluar juga cairan sampai dengan kental, terus ada gangguan pernapasan seperti saya gambarkan tadi, terus ada mencret, yang unggasnya juga mencret, jadi unggasnya juga kelihatan sangat kehausan karena di samping unggasnya ini mencret juga temperaturnya ya, suhu temperaturnya tinggi, jadi itu kelihatan seperti sangat kehausan. Terus dapat menyebabkan kematian yang cukup tinggi, bahkan pernah dilaporkan di suatu peternak itu sampai kematiannya mencapai 100%. Ya, itu tanda-tanda yang bisa kita lihat pada unggas yang terserang kasus penyakit flu burung. Ya. Nah, sekarang bagaimana proses penularannya? Yaitu penularannya kalau misalnya antar unggas dengan unggas itu bisa kontak langsung dengan unggas yang terinfeksi, terus bisa melalui sarana-prasarana dari kandang yang terinfeksi kemudian dipindahkan ke kandang yang tadinya tidak kena flu burung, bisa itu melalui saprona, sarana peternakan, terus bisa juga melalui cairan atau lendir yang keluar kemudian itu akan mengalir melalui tempat makan dan minuman peternak itu atau menjual ke teman-temannya ya. Jadi itu bisa ditularkan melalui udara kalau antar hewan, antar ternak. Nah, tetapi kalau penularannya ke manusia itu harus kontak langsung dengan unggas yang terinfeksi. Ya, harus kontak langsung dengan unggas yang terinfeksi atau terkena atau terhirup atau tertelan cairan dari unggas yang terinfeksi. Terus bisa juga karena terhirup debu dari kotoran unggas yang terinfeksi, ya, atau mengkonsumsi daging atau telur yang tidak terlalu masak, ya, yang tidak dimasak itu bisa menyebabkan penularan ke manusia. Itu prosedur penularan dari unggas ke manusia. Nah, sekarang bagaimana langkah pencegahan dan pengendalian yang dilakukan? Untuk pencegahan dan pengendalian yang kita lakukan untuk di Kota Parepare, khususnya Dinas Pertanian, Kelautan dan Perikanan ini, khususnya bidang peternakan, kita melakukan pencegahan dengan cara memberikan vaksinasi untuk ayam-ayam yang masih sehat, ya, melakukan vaksinasi. Bila terjadi suatu kasus, itu kita lakukan pemusnahan, ya. Artinya unggas yang terinfeksi atau yang sakit itu dilakukan pembakaran atau dikubur. Ya.
terus dilakukan vaksinasi, seperti yang katakan tadi, dilakukan vaksinasi pada unggas yang sehat, terus memperketat pengawasan lalu lintas ternak ya, memperketat pengawasan lalu lintas ternak. Jadi sebaiknya untuk ternak-ternak yang akan dimutasikan atau akan dipindahkan dari satu daerah ke daerah yang lain, itu memastikan bahwa jangan kita mengirim ternak yang berasal dari daerah yang terinfeksi ke daerah yang bebas penyakit. Ya. Terus mungkin juga ada penyuluh di sini. Nanti perannya adalah memberikan informasi kepada masyarakat atau mengedukasi kepada masyarakat tentang atau memberikan kesadaran kepada masyarakat tentang dampak daripada flu burung itu sendiri, apa itu flu burung, supaya masyarakat mengerti dan bagaimana proses kalau misalnya terjadi satu kasus seperti itu. Ya, itu adalah langkah-langkah pengendalian yang kita lakukan. Di samping kita menyampaikan kepada masyarakat atau kepada peternak untuk memperketat biosecurity. Biosecurity itu adalah semacam memperketat pengawasan di area peternakan atau menjaga kebersihan kandang, termasuk juga yang ayam-ayam kampung yang ada di kolom-kolom rumah atau di sekitar rumah itu, untuk menjaga kebersihan, untuk selalu memberikan melakukan satu penyemprotan dengan menggunakan desinfektan untuk menekan jumlah kuman yang ada di sana. Ya, mungkin itu untuk sementara informasinya tadi. Baik dokter, ini terkait wabah flu burung ini kan, ini sebenarnya adalah isu yang lama, kemudian beberapa waktu belakangan ini kembali muncul. Ada lagi kah wabah flu burung ini yang kembali menyerang setelah vakum ini wabah flu burung untuk dibahas di Indonesia utamanya, ya, dokter? Seperti saya informasikan tadi bahwa pertama kali muncul di 2003, kemudian 2005 itu sempat vakum, kemudian 2014 sampai 2016 itu kembali mencuat, yang kemarin itu dilaporkan sampai terjadi penurunan produksi yang cukup signifikan, terus kerabang telur menipis dan telur mengecil. Nah, tapi khususnya untuk kita di Parepare ini 2 tahun terakhir itu boleh dikatakan tidak terlalu ini, belum ada laporan yang terakhir itu 2016 kemarin. Baik, saya mungkin ke Pak Muhammad Juhadi. Ini Pak terkait ini kan kemarin 12 Maret 2019 kemarin sempat Direktur Umum WHO kembali mengatakan bahwa pandemi flu sebenarnya tidak bisa dihindari, dunia itu harus siap-siap. Bagaimana kemudian upaya dari Dinas PKP sendiri terkhususnya Koordinator Penyuluhan Peternakan untuk siaga flu burung ini, Pak? Silakan. Jadi terima kasih pemirsa TV Peduli. Khususnya tadi itu sudah dijelaskan sama Pak Dokter mengenai bagaimana flu burung. Jadi saya bagi dua di sini. Yang pertama, sebelum terjangkit flu burung, itu langkah-langkah yang harus kita laksanakan pemirsa di rumah, bahwa kasus ini harus kita komunikasikan dengan keluarga, tetangga, warga sekitar kita, bagaimana dampak daripada flu burung itu sendiri, bagaimana pencegahannya. Jika sampai terjadi serangan kepada unggas dan manusia, maka kita menganjurkan untuk menyebarkan selebaran bahwa pencegahan flu burung pada unggas dan manusia melalui pertemuan-pertemuan para ibu-ibu di rumah, peserta arisan, kelompok-kelompok warga di sekitarnya yang lainnya. Kemudian yang kedua, yang kita harus himbau kepada masyarakat agar selalu mempraktikkan kebersihan diri, kebersihan lingkungan, mulai dari rumah, dapur, halaman, kandang, dan tempat-tempat umum lainnya. Kemudian yang perlu lagi kita himbau kembali kepada pencinta-pencinta unggas, ibu-ibu rumah tangga, agar selalu melaksanakan vaksinasi unggas secara teratur. Kemudian yang perlu juga kita waspadai, berikan pengamatan kepada peternak warga bahwa flu burung itu harus kita laporkan kepada Dinas PKP bidang peternakan, Dinas Kesehatan. Kalau seandainya menemukan ternak unggas yang
mendadak begitu dan dalam jumlah yang besar, kita harus laporkan kepada pihak yang berwenang tadi. Pihak yang kemudian pengaduannya itu kemana, Pak Juhadi? Harus yang saya maksud tadi pihak yang berwenang adalah petugas dinas dinas PKP bidang peternakan dan dinas kesehatan. Oke, baik. Kita jeda dulu sejenak, Pak ya. Ya. Ini bagaimana teman-teman? Apakah sudah siap untuk informasi live dari rekan Dila? Belum ya? Oke, kita lanjut. Oke. Belum live tadi. Ini sebenarnya sudah live Pak, cuman ada informasi dari lapangan, ada live report dari lapangan. Oke, baik, kita lanjutkan Pak Juhadi. Sejauh ini berarti dari koordinator penyuluhan peternakan sendiri sini sudah ada pendampingan ya ke masyarakat, bagaimana kemudian tindak yang harus dilakukan. Ya. Jadi ketika ada misalnya penemuan di lapangan harusnya melapor ke pihak yang berwenang, contohnya saja dinas kesehatan. Oke. Ya. Apa saja sosialisasi selain misalnya ke tempat-tempat ibu-ibu arisan Pak sejauh ini? Jadi yang pertama, pemirsa TV Peduli di mana saja berada, kita tidak perlu khawatir sebenarnya masalah flu burung ini. Yang pertama, kalau seandainya ada gejala, kita mengajari dan dinas terkait itu menyediakan petunjuk dan diberitahukan kepada warga di sekitar kita bahwa bagaimana mencegah flu burung mulai dari pencegahannya sampai dengan penularannya kepada manusia. Dan perlu diingatkan warga bahwa kita selalu waspada, kita selalu menjaga kebersihan masing-masing dan hindari kontak langsung dengan unggas yang sakit. Oke. Ya. Terima kasih Pak. Mungkin nanti pembahasan terkait waspada wabah flu burung ini kita lanjutkan setelah jeda Dokter Pak Juhadi. Ya. Oke, baik pemirsa, terkait pembahasan waspada wabah flu burung ini akan kita bahas lebih lanjut setelah jeda pariwara berikut ini. Tetap bersama kami dalam Talk Show Komisi. Waspada demam berdarah. Nyamuk Aedes berkembang di tempat penampungan air bersih. Nyamuk bertelur 100 sampai 300 butir di air. Telur nyamuk bisa bertahan selama 6 bulan di tempat kering. Dalam 2 hari, telur menjadi jentik nyamuk. Nyamuk Aedes menggigit manusia pada saat pagi dan sore. Jika mengalami panas tinggi selama 2 hari, keluar bintik merah di kulit, dan nyeri pada ulu hati, segera periksa ke puskesmas atau fasilitas pelayanan kesehatan lainnya. Fogging hanya membunuh nyamuk dewasa. Cegah demam berdarah dengan PSN melalui 3M Dex. Menguras tempat penampungan air, disikat agar telur nyamuk yang menempel hilang. Menutup tempat penampungan air, mendaur ulang barang bekas. Dengan PSN, nyamuk akan mati. Cegah demam berdarah dengan PSN.
Cara keren cegah demam berdarah. Di sebuah desa sedang terkena wabah penyakit pada ayam. Wah, ayam-ayamku kok banyak yang sakit ya. Bu, Ibu, kesini sebentar. Ada apa, Pak? Ayam-ayam kita banyak yang sakit. Lebih baik kita jual saja ayam-ayam sisanya yang belum terkena penyakit. Kalau begitu, kita jual saja ayam-ayam sisanya kepada Pak Kumis. Memang lebih baik dijual daripada tidak dapat apa-apa kalau ayam-ayam ini ikut sakit dan kemudian mati. Selamat siang Pak Kumis. Saya mau menjual ayam-ayam saya ini. Oh iya, mau dijual berapa? 20.000 untuk satu ayam. Maka terjadilah tawar-menawar, dan akhirnya Pak Kumis membeli ketiga ayam itu dengan harga sangat murah, dengan alasan karena sekarang baru ada wabah penyakit ayam. Pak Kumis berencana akan menjual ayam ke rumah Ibu Wati hari itu juga. Ini harus kujadikan kesempatan. Karena ada wabah penyakit, maka akan kubeli ayam-ayam dengan harga serendah-rendahnya dan aku akan jual setinggi-tingginya. Wah, bisa untung banyak aku ini. Tak lama kemudian, Pak Kumis tiba di rumah Ibu Wati, seorang pembeli langganan Pak Kumis. Pak Kumis menjual salah satu ayam kepada Ibu Wati dengan harga normal atau harga biasa. Lumayan, sebuah permulaan keuntungan. Dari rumah Ibu Wati, Pak Kumis mengayuh sepedanya untuk pulang menuju ke rumahnya. Esok harinya, Pak Kumis bangun pagi dan berencana untuk menjual ayam-ayamnya hari ini. Ayam-ayamku? Waktu berjalan. Di siang hari, Pak Kumis mendapati semua ayamnya mati. Dia terduduk lesu. Pak Kumis? Pak Kumis? Kamu bagaimana sih? Ternyata ayam yang kamu jual kemarin itu ayam yang sakit. Sekarang semua ayamku sudah mati. Gara-gara kamu sekarang aku jadi rugi. Kok jadi begini? Ingin untung banyak kok malah semuanya rugi. Oke, baik. Pemirsa, tadi kita sudah saksikan tayangan terkait
mau untung banyak kok malah rugi. Dan pemirsa, sebenarnya dari tayangan tadi kita sudah mendapat banyak sekali pelajaran bahwasanya ternyata hewan atau hewan ternak itu ayam yang kemudian awalnya sehat ketika digabung dengan ayam yang kemudian sakit atau terkena virus avian influenza ini kemudian ikut mati juga, Dok. Bisa dijelaskan, memberikan pencerahan mungkin kenapa kok tiba-tiba ayam yang awalnya sehat digabung dengan ayam yang tadinya sakit kemudian langsung sama-sama mati semua, Dokter? Iya, Ibu Bapak pemirsa TV Peduli, seperti saya jelaskan tadi bahwa proses penularan dari unggas yang satu ke unggas yang lain atau unggas yang terkena flu burung dengan unggas yang sehat itu sangat cepat sekali proses penularannya apabila digabung, ya, apa terjadi kontak langsung antara satu unggas yang menderita penyakit flu burung dengan unggas yang sehat. Jadi begitu kita gabung dengan unggas yang sehat, pasti akan terjadi proses penularan. Nah, jadi sebaiknya Bapak-Bapak dan Ibu sekalian, kalau misalnya ingin membeli suatu unggas untuk dimutasikan atau dipindahkan ke tempatnya, pastikan bahwa unggas tersebut betul-betul bebas daripada penyakit flu burung, ya, dengan seperti gejala-gejala yang saya sampaikan tadi. Ya. Kalau misalkan Bapak-Bapak dan Ibu sekalian misalnya ingin melakukan pemeriksaan atau ingin mengetahui pasti kondisi ternaknya, bisa menghubungi ke kami juga, ya, bisa menghubungi ke kami untuk bisa kami bantu, atau misalkan ada permasalahan di lapangan terkait masalah flu burung atau ada unggas yang mati, misalnya Bapak-Bapak dan Ibu sekalian ragu apakah ini kasusnya flu burung atau bukan, bisa menelpon ke kami di Dinas PKP khususnya bidang peternakan dengan kontak center yang sudah kami sampaikan ke warga. Pada kesempatan ini kami juga ulang, ya. Oke, baik. Ini tadi sempat kita bahas juga, Dokter, yang aduan peternak itu. Mungkin bisa disampaikan di mana seandainya di masyarakat ada kejadian seperti itu, Dokter. Betul. Ya. Jadi Bapak-Bapak dan Ibu sekalian TV Peduli, pemirsa TV Peduli, perlu kami sampaikan bahwa di Dinas PKP bidang peternakan sekarang kita ada layanan call center peternakan. Jadi layanan call center peternakan ini semua permasalahan yang sekaitan dengan masalah peternakan. Jadi Bapak-Bapak dan Ibu sekalian bisa menghubungi ke kami, kami. Nanti kami akan datang ke Bapak-Bapak dan Ibu sekalian yang punya permasalahan sekaitan dengan peternakan. Ya. Jadi nomornya Bapak-Bapak dan Ibu pemirsa TV Peduli bisa menghubungi ke nomor 082 187 688 123. Oke, bisa diulang, Dokter? Saya ulangi. 082 187 688 123. Oke. Ya. Jadi silakan apa saja sekaitan dengan masalah peternakan, silakan hubungi ke kami. Punya ternak, masalah dengan ternak unggas, masalah dengan ternak kambing, masalah dengan ternak sapi, silakan hubungi. Jadi kami memang mengadakan program ini untuk memberikan layanan prima kepada warga Kota Parepare, ya. Oke, baik. Dinas PKP pokoknya garda terdepan lah untuk mencegah flu burung ini. Oke, baik pemirsa, ini ada informasi dari rekan kami, reporter kami Dila di lapangan bahwasanya saat ini tengah berkaitan juga dengan Dinas PKP. Ini ada kegiatan suasana rembuk bersama pesta panen Mapa Dendang oleh Dinas Pertanian, Kelautan dan Perikanan PKP dan Kontak Tani Nelayan Andalan KTNA. Untuk informasi selengkapnya silakan Dila dengan laporan Anda. Baik, Adrianti, Kontak Tani Nelayan Andalan KTNA Kota Parepare bekerja sama dengan Dinas Pertanian Kelautan dan Perikanan Kota Parepare menggelar pesta panen atau Mapa Dendang dalam rangka musim tanam padi pada Oktober hingga Maret 2018-2019. Tampak di belakang saya telah berlangsung sambutan dari Dinas PKP Provinsi Sulawesi Selatan. Setelah tadi juga ada tanggapan balik dari Wali Kota Parepare yang diwakili oleh Bapak Sekda Iwan Asaat terhadap laporan Ketua KTNA Parepare yang selama ini menjadi kendala para petani.
Dinas Ketahanan Pangan dan Tanaman Pangan dan Hortikultura Provinsi Selatan insya Allah akan lebih memberikan perhatian kepada Kota Parepare. Dalam teori keberhasilan, sebenarnya menentukan keberhasilan itu ya bukan yang besar. Adrianti, sebelumnya seluruh masyarakat yang hadir di sini berembuk untuk membicarakan apa-apa saja kendala yang biasanya terjadi untuk bisa ditanggapi dan diberikan solusi oleh pemerintah Kota Parepare. Perlu diketahui bahwa luas sawah di Parepare adalah 834 hektar. Dan tahun lalu menghasilkan 5,6 ton hektar dan diprediksi untuk tahun ini akan bertambah sekitar 0,5 hingga 1%. Mapadendang ini juga merupakan budaya kepercayaan masyarakat bahwa setelah mapadendang hasil panen akan lebih memuaskan, dan sebaliknya jika tanpa mapadendang terkadang akan mengalami kegagalan seperti itu. Saya kira tidak banyak perlu saya sampaikan. Mudah-mudahan kehadiran kami dari Dinas Ketahanan Pangan Persusuan ini bisa memberikan sejarah bagi Kota Parepare. Setelah ini akan dilanjutkan mapadendang, lalu panen perdana bersama masyarakat. Demikian laporan saya dari Boco-Bocoe Kecamatan Bacukiki. Kembali ke studio Adrianti. Demikian laporan dari Dila. Terima kasih Dila atas laporan Anda. Ini terkait suasana rembuk bersama pesta panen atau mapadendang oleh Dinas PKP, Dinas Pertanian, Kelautan dan Perikanan. Baik, kita lanjut. Dokter, ini kan kalau misalnya unggas atau ayam itu sudah terkena penyakit flu burung atau avian influenza, apa kemudian misalnya telur-telur yang dihasilkan, kadang kan kita masyarakat menjadi waspada, dokter, ini jangan-jangan telurnya juga ikut terjangkit. Ini kan kita manusia juga bisa kena, dokter, bagaimana dengan itu? Begini ya, itu flu burung memang bisa ditularkan dari sana ya, dari telur, dari daging yang tidak dimasak ya, tapi tidak usah khawatir sebetulnya. Kalau misalkan telur yang kita konsumsi atau daging ayam yang kita konsumsi sudah melalui proses pemasakan itu yakin bahwa kuman yang di sana atau virus yang ada di sana itu mati semua. Kita ketahui bahwa sifat virus ini sangat mudah mati sebetulnya, sangat mudah mati dengan suhu pemasakan 80 derajat Celcius saja itu selama 1 menit itu semua virus yang ada di sana mati. Apalagi kalau misalnya kita ketahui bahwa proses pemasakan yang ada di Indonesia itu adalah mencapai 100 derajat Celcius bahkan lebih. Jadi kita yakin bahwa telur atau unggas atau daging unggas yang sudah melalui proses pemasakan itu tidak akan terjadi proses penularan kasus flu. Oke. Ya. Ini saya ke Pak Muhammad Juhadi lagi. Ini kan kalau misalnya ada pengaduan dari masyarakat Pak, apa kemudian ini ada penyuluh peternakan sendiri sudah ada dibagi ke beberapa unit kerja masing-masing supaya lebih dekat dengan masyarakat. Iya. Bagaimana itu? Jadi di penyuluhan itu sudah terbagi ada 25 tenaga penyuluh. Jadi disebarkan itu masing-masing kelurahan, ada petugasnya dan mendampingi peternak-peternak, baik peternak unggas, peternak besar itu. Jadi kita tetap membantu, mendorong itu warga masyarakat agar dia itu mengikuti petunjuk tadi dari dinas PKP bidang peternakan agar selalu mengikuti apa petunjuknya dan termasuk itu tadi langkah-langkah pencegahannya. Yang kemudian kita juga dari penyuluh itu membantu mendeteksi dan melaporkan wilayah yang kira-kira terserang wabah. Kita laporkan ke Dinas PKP bidang peternakan setempat dan Dinas Kesehatan. Gitu. Tetapi untuk sementara ini selalu kita larinya ke Dinas PKP. Gitu. Kemudian yang perlu juga kita himbau kepada warga, kita selalu waspada, mengamati dan melaporkan tadi jika seandainya menemukan warga yang demam tinggi
setelah kontak dengan unggas yang sakit itu dikurangilah berhubungan bersentuhan langsung dengan unggas. Kemudian warga juga dihimbau agar lebih aktif lagi untuk melindungi diri dan keluarganya dari serangan flu burung. Kemudian dia mempersiapkan informasi dan diarahkan ke mana mereka bisa mendapatkan pertolongan lebih cepat. Kemudian itu tadi yang kaitannya yang warga yang kena demam tinggi itu kita arahkan langsung ke rumah sakit atau puskesmas terdekat untuk mendapatkan perawatan yang tepat. Oke, baik. Ini dari penyuluhan peternakan sendiri. Ini kan kalau misalnya masih wabah, ada isu-isu wabah flu burung, ini kan gampang kita laporkan kemudian divaksinasi. Bagaimana kemudian kalau sudah unggasnya ini sudah terserang avian influenza ini? Apa kemudian tindakan dari penyuluh peternakan sendiri? Tetap kita itu laporkan secepatnya ke dinas PKP bidang penyuluhan supaya ada semacam interogasi apakah betul itu sesuai dengan gejala-gejala yang tadi disampaikan oleh Pak Dokter. Kalau seandainya seperti itu tadi ada bagi penyuluh ada selebaran disebarkan kemana-mana bahwa pencegahan flu burung pada unggas dan manusia itu disebarkan secepatnya. Nah, itu nanti bagaimana serangan itu pihak dinas peternakan, dinas PKP bidang peternakan yang ambil tindakan. Jadi kita selalu mengawal saja apakah betul ada serangan seperti itu. Baik, dokter, ini kalau misalnya sudah fix ini wabah flu burung, apakah ada kemudian apa tindakan kemudian yang dilakukan dari PKP sendiri? Oke, jadi saya menambah tadi dari Pak Jihadi ya, kita ketahui bahwa penyuluh itu memang salah satu ujung tombak sebetulnya yang selalu berhubungan dengan warga, ya, makanya sekarang ini di Kota Parepare itu ada beberapa fasilitas yang disediakan oleh pemerintah di samping penyuluh yang selalu berhubungan dengan warga yang bisa menyampaikan permasalahannya sekaitan dengan masalah peternakan, dan penyuluh juga memberikan informasi langsung sekaitan masalah itu juga bisa seperti yang tadi bisa menelpon langsung ke kami. Nah, kalau misalkan seperti pertanyaan yang terjadi kalau misalkan ada wabah, bagaimana cara menanggulangi. Jadi kalau misalkan terjadi suatu wabah, jadi hendaknya atau misalnya ada kasus yang dicurigai mengarah ke flu burung, sebaiknya warga itu segera menghubungi ke kami, ya. Langkahnya segera menghubungi ke kami atau menyampaikan ke penyuluh menyampaikan ke kami, ke dinas PKP bidang peternakan, untuk segera memfollow up, untuk turun ke lapangan, memastikan bahwa apakah betul-betul kasus ini penyakit flu burung atau bukan ya. Nah, kalau misalkan ternyata terjadi kasus flu burung, maka ini langkah yang harus kita lakukan adalah mengisolasi tempat itu, ya. Artinya betul-betul tempat itu kita sterilkan. Jadi unggas yang mati itu sebaiknya harus dikubur atau dibakar, ya. Jangan dibuang di air mengalir atau di sungai, ya, karena itu akan bisa berakibat fatal. Ya, itu akan bisa sepanjang aliran itu akan terjadi proses penularan. Ya, pernah terjadi kasus di daerah lain, itu warga tidak tahu, kurang informasi terkait masalah flu burung. Jadi begitu ada unggas yang mati, dia tidak bakar atau dia tidak kubur. Jadi dibuang di aliran sungai. Jadi ini akan berdampak kepada sepanjang aliran sungai itu akan beresiko terjadinya proses penularan. Jadi sebaiknya unggas yang mati itu dikubur, ya, atau dibakar. Nah, untuk langkah selanjutnya itu akan kita lakukan vaksinasi. Baik. Kita akan melakukan vaksinasi di area yang kena, khususnya untuk unggas-unggas yang sehat, untuk betul-betul memberikan perlindungan atau kekebalan terhadap unggas tersebut. Terus juga memastikan bahwa kita harus perketat pengawasan lalu lintas ternak di sana, ya, bahwa jangan sampai ada pengeluaran ternak unggas dari daerah situ, dari daerah yang terkena wabah itu ke daerah yang masih tidak ada kasus, ya, tidak ada wabah. Jadi itu harus betul-betul dilakukan pengawasan di sana, memastikan bahwa tidak ada penularan atau tidak ada mutasi ternak di sana, ya. Di samping kita memperketat biosecurity, melakukan penyemprotan sanitasi, desinfektan, kebersihan yang ada di daerah tersebut.
Oke, baik. Ini selanjutnya dokter, ini kan tadi Direktur WHO di 12 Maret kemarin sudah mengatakan bahwa sebenarnya pandemi flu itu tidak bisa dihindari. Mungkin ada pencerahan dokter terkait pandemi flu ini? Terkait masalah pandemi yang saya tahu bahwa itu suatu proses penularan penyakit dari manusia ke manusia, ya. Yang sekarang ini kita ketahui bahwa ya terjadi di flu burung itu dari ternak yang satu ke ternak yang lain, terus dari ternak ke manusia. Tapi sampai hari ini, informasi sampai hari ini belum pernah dilaporkan adanya kasus dari manusia ke manusia, ya sampai sekarang ini. Tapi tetap akan menjadi perhatian kita semua untuk kita ingatkan kepada warga Indonesia pada umumnya, Sulawesi Selatan pada umumnya, atau Parepare pada khususnya, bahwa ini adalah tantangan kita ke depan. Ini akan menjadi tantangan kita ke depan, dan makanya kita mulai dari awal, dari sekarang kita betul-betul menginformasikan kepada warga sekaitan masalah flu burung itu apa-apa yang harus dilakukan. Apa-apa yang harus dilakukan mulai dari gejalanya, kalau terjadi wabah bagaimana proses mengantisipasinya, bagaimana proses penanggulangannya supaya tidak sampai ke sana. Jadi makanya kami dari Dinas PKP Bidang Peternakan bersama dengan penyuluh bekerja secara maksimal untuk memberikan informasi kepada warga, memberikan edukasi kepada warga sekaitan dengan permasalahan ini supaya tidak sampai ke sana ya. Baik, jadi memang pemirsa ini adalah kerjasama lintas sektor, baik itu dari Dinas Kesehatan, kemudian Dinas PKP, dan ingat masyarakat juga ikut berperan penting bagaimana cara menjaga kebersihan lingkungan, kebersihan kemudian kandang ternak atau kandang unggas yang dimiliki. Dan pemirsa, kami masih akan tetap kembali setelah jeda pariwara berikut ini. Reboisasi adalah penanaman kembali hutan yang telah gundul akibat bencana alam ataupun akibat dari penebangan hutan secara liar. Tujuan reboisasi yaitu untuk meningkatkan kualitas hidup makhluk hidup, baik manusia maupun hewan. Reboisasi dapat membantu mengurangi polusi, terutama polusi udara akibat asap kendaraan baik roda 2 maupun roda 4. Manfaat reboisasi lainnya adalah untuk meningkatkan sumber daya alam, menurunkan efek pemanasan global, mencegah bencana alam seperti longsor dan banjir, serta mengembalikan fungsi hutan. Marilah bersama-sama kita jaga alam ini dari kehancuran. Satu dunia, satu kehidupan, dan satu kesempatan untuk menjaganya. Pesan ini dipersembahkan oleh kasih pemirsa TV Peduli dimanapun Anda berada. Kembali dalam talk show komisi persembahan dari TV Peduli Parepare, dan tentunya masih dalam tema waspada wabah flu burung atau avian influenza, yang tentunya kami mengharap interaksi dari pemirsa dan juga viewers Facebook TV Peduli Parepare. Masih dengan narasumber Pak
Dr. Nurdin dengan Pak Muhammad Juhadi. Dokter, ini terakhir sebelum kita berpisah, ini mungkin bisa dijelaskan kepada pemirsa, ini tadi sempat kita bahas juga masalah terkait vaksinasinya di 4 sektor peternakan yang tadi dokter bilang. Silakan dokter. Iya, Bapak-bapak dan Ibu sekalian pemirsa TV Peduli, perlu kami sampaikan bahwa untuk proses vaksinasi atau pencegahan kasus flu burung ini ada beberapa hal yang perlu kami informasikan. Bahwa kita ketahui bahwa sektor peternakan yang ada di kita itu di Indonesia itu dibagi 4 sektor ya. Sektor keempat itu untuk sektor ayam bukan ras ya, ayam kampung yang diumbar di pekarangan. Terus sektor 3 itu adalah sektor peternakan ayam petelur, ayam broiler atau ayam kampung yang dikandangkan yang longgar biosecurity-nya. Terus sektor 2 itu adalah sektor ayam peternakan ayam petelur yang cukup ketat biosecurity-nya. Terus sektor 1 itu adalah sektor peternakan ayam petelur atau breeding yang ada di company perusahaan seperti Javaco. Ya. Nah, untuk sekaitan dengan masalah vaksinasi, untuk sektor 1, 2, dan 3 itu dianjurkan dilakukan vaksinasi karena aman dilakukan vaksinasi karena sektor ini unggas-unggas tersebut dalam proses pemeliharaannya secara intensif atau dikandangkan. Sedangkan untuk sektor 4 yang diumbar, yang ayam-ayam kampung yang bukan ras ini yang diumbar itu sekarang ini sudah tidak direkomendasikan dilakukan vaksinasi karena dikhawatirkan untuk sektor 4 ini adalah justru akan menyebarkan kuman ya, Candida virus ceritanya, karena ternak-ternak tersebut dilepas. Jadi kita tidak bisa melakukan vaksinasi 100% full di sektor tadi karena sifatnya yang diumbar ya. Beda dengan yang sektor 3, 2, dan 1. Itu wajib dilakukan vaksinasi terhadap avian influenza. Oke, jadi memang treatment yang dilakukan, treatment vaksinasi untuk setiap sektor itu berbeda, di mana sektor 4 tadi tidak disarankan untuk untuk sektor 4 bisa tidak disarankan juga, tapi diperketat biosecurity di sana ya. Diperketat penyemprotan kebersihan kandang, penyemprotan desinfeksi dengan menggunakan desinfektan secara rutin untuk meminimalisir kuman yang ada di sana. Ya. Sayang sekali dokter, Pak, kita sudah di penghujung acara, tapi sebelum kita berpisah mungkin ada yang ingin disampaikan kepada pemirsa, dokter. Saya mengundang dokter. Oke, Bapak-bapak dan Ibu pemirsa TV Peduli dimanapun Anda berada, kami menyampaikan bahwa bila Bapak-bapak dan Ibu sekalian mengalami masalah sekaitan dengan peternakan, bukan hanya masalah flu burung ya, banyak masalah-masalah peternakan yang kita hadapi atau hewan-hewan pelihara yang kita hadapi, bisa menghubungi ke kami secara langsung dengan nomor yang sudah kami sampaikan melalui call-out center kami. Kami dari Dinas PKP Bidang Peternakan siap membantu permasalahan Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Nah, yang terpenting Bapak-bapak dan Ibu sekalian yang punya unggas di rumah, yang punya peliharaan di kandang, hendaknya menjaga kebersihan supaya kuman yang ada di sana, virus-virus di sana bisa diminimalisir, dan bila mana terjadi satu permasalahan dengan ternak unggas Bapak-bapak dan Ibu sekalian bisa menghubungi ke kami dengan nomor yang sudah kami sampaikan tadi. Oke, baik. Selanjutnya untuk Pak Juhadi, mungkin ada yang ingin disampaikan kepada pemirsa sebelum berpisah. Jadi TV Peduli, pemirsa TV Peduli di rumah, mari kita menjadi yang terbaik untuk menjaga, mengelola kebersihan baik di kandang maupun di halaman. Terima kasih. Baik, terima kasih Pak Juhadi dan juga Dr. Nurdin untuk hari ini bisa sharing bersama kita semua, termasuk juga viewers Facebook dan juga pemirsa TV Peduli hari ini. Semoga insya Allah ini adalah sebuah wawasan, sebuah pengetahuan yang harusnya wajib diketahui oleh seluruh masyarakat tentunya. Dan pemirsa, memang kalau berbicara masalah wabah flu burung ini adalah suatu penyakit yang seharusnya menjadi perhatian kita semua, bukan hanya kalau mungkin bencana alam menjadi sangat mudah untuk menarik perhatian banyak orang karena kemudian kejadian yang singkat bisa berakibat fatal untuk masyarakat, namun juga kita harus memberi perhatian penuh kepada bencana non alam ini seperti juga wabah flu burung. Jadi mari kita
melakukan langkah preventif, langkah pencegahan agar wabah flu burung ini tidak terjadi di Kota Parepare. Dan pemirsa, sekian untuk perbincangan kita hari ini. Terima kasih dan sampai jumpa.